Díobh is mis Caitríona agus bhí sean seo taspáin mé díobh cechuil le Frámaí Maighnéadacha a dhéanamh gosú leis an gceann seo. Mas mí leat anmach lena dhéana chunig ag breanú ar an bhí sean seo. Céir do bheidh tastal, clábíní crúscaí, marla, Maighnéadacha nó Maighnéadacha, popper, sisúr, gona glú agus greengrass. Glán na clábíní. Ní iad agus tromig go maid. Róláil runabelt na chréigheall go mbíonn sé mar bhealach isbíonn ada an, agus chuir timpeall le cúr cheann de na clábíní é. Cuinnigh ort go mbíonn imil ó chlabín i le clúdia leis an cré agat. Ibrig na méiricha ar an gré go mbíonn sé mín cothrom thart ar an glabín. Lig don chré timú agus cruachan go hiomlán. Fuair bhí na cré crúte chur glú le cúil an glabín leis an nguna glú te. Brú magnéad anuas ar an glú na gramú do chlabín. Gearmach an pictiúr le go ngáil sé isteach sa bhráma, agus gramig isteach le glua. Is féidir stonsal pápar a chruthú anas go ndeantar i seo go crín. Agus sin agat é, Frámaí Maighnéadacha agus iad an éascail le dhéanamh. Ná den darmid clárú chun tuile fís anna eicáil. Slán!